bang, ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe, bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudeb aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, ha. Kali gamen manoe, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudireueng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Aduh, oi lôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong nyoe tajok péng. Kalau tanyoe ka tameukawen adék nyoe, untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dek, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dek, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyan ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Keu peucaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan ji. Sebab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai, hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe kali ipeuriksa, ha. Nyoe li, nyoe ijok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah. Mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet, hana tak péng, ha? Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn, na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma bubuk ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagée nyan, ayah hai. Nyang keuchik lagée nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagée nyoe, ipeutai patéh lé dek anak, dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin, tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri.